Profesór balun kontinua uza métodu tuan iha prosesu ensinu-aprendizajen. Prezidente INFORDEPE, Domingos Martins, hateten, durante ne'e INFORDEPE kapasita ona profesór barak, liuliu kona-ba métodu aprendizajen iha aula laran, maibé profesór balun mak la kumpre no kontinua uza métodu tuan hodi hanorin estudante sira. Métodu tuan ne'ebé mak profesór balun kontinua uza mak haruka estudante sira mak hakerek iha kuadru oin no kopia matéria sira, maibé la halo esplikasaun ruma ba estudante sira. Parte INFORDEPE enkoraja nafatin profesór sira atu fó hanorin ba estudante sira, ninia alvu prinsipál mak ne'e, ha'u atu dehan de'it profesór sempre sai modelu ba, ou sai hanesan responsavel boot ida ba ninia dixiplina be nia hanorin ne'e. Ne'ebé la'ós hakerek de'it iha kuadru, maibé tenke esplika no tenke fó solusaun ba dixiplina hirak ne'ebé profesór ne'e hanorin. Ita-nia formasaun liuhusi mentór lokál ou mentór munisípiu la'o hela. I dala barak sira ida rua mak la kumpre, maibé iha observasaun mós anota katak balu la kumpre, i hirak ne'e hotu, informasaun hirak ne'e hotu sempre relata mós mai INFORDEPE. Tanba INFORDEPE daudaun ne'e fó kapasitasaun mós ba oinsá mak jere klase, jestaun klase, buat sira-ne'e hotu. I dala ruma individuál ida rua mak la kumpre de'it. Aleinde ne'e, dirijente eskola balun rekoñese manorin barak mak kontinua uza métodu ne'e, no husu Ministériu Edukasaun atu fó formasaun kona-ba métodu hanorin ba manorin sira. Antes ne'e mós, diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Dom Bosco Maumali, Bruder Marçal Amaral Lopes deklara, kada tinan eskola ne'e simu estudante foun ne'ebé mak remata ona estudu iha ensinu báziku terseiru siklu, maibé estudante barak mak sei iha difikuldade iha hakerek, lee no kontajen. Lamberto da Silva, GMN.